Kok ada batuk sama leak. Nyep suanya. Batuk sama leak itu, Bu. Itu dalam aku, itu angkianan tuh. Hengke tuh. Kuang leak yang. Hah? Dalam nak sengken rồi gì pang sami sehat nge. Khi mengui sayan tuh. Sayan nge. Oh, ki semong pang rahayu sehat doaan tuh. Pang cepat man mujizat. Jadi yang berbagi sehat niku man mujizat. Itu nanti ide Batara Surya berbagi sinar di galang umi. Ide Batara Wisnu berbagi air, adi nyak rago mang segar jam kerja. Onko ilmu nge. Ide yang ibu pertiwi bagi tanah ada nyang. Ini rago sing berbagi berarti rago ada kuang. Nah, harus berbagi. Berani karena benar, takut karena salah. Yang ada nak ibu nak ngumpet pang sadar ya. Nge. Pas Surya desti ugek. Ya nu yo ugek desti berarti ya pengkung ada. Benar sing dari manusia ben keren betaro. Purwo ya mutato baca, awak ngerti ya. Alio nak ugek kadang ngerti lontar ya. Ego tak ya. Kanya hati kan hati-hati nyakit-nyakit ngene. Ibu kena racun ke dan ngene. Lepas liasnya racun cetek dan. Dimakan aja ibu lah. Ini ke bahan ya medang ting. Kalau kerak ngap ni kan. Itulah. Ya penting kan ibu nanti cepat panggidang menggalung segar ya. Iki ibu suwe sungkan kene po. Udah tahun po lama. 2016 Hah? 2016. Tapi Diki waktu 4 bulan pun boleh oktamo. Oh gitu. 16 hari. Nyedak nih Bu, batuk oseng keras. Nyedak nih. Desa Made Indrawati. Desa Made Indrawati. saking Padang Sambian gitu. oh nama suyo itu puno batuknya nengil ha ngajang lu bapak santai nya nanti anu ngantos bataran dia tun kok mungkin nak puro ngenada kene guyun tapi ngangi energi dia lepas tegar pun dega ape usut tekor patok kan ido nak ngopi masih ido dur jadi ngayun nang ngoku gitu masih dur buat disne tun po seret gitu po merasa dia aneh sing percaya bang jangan ngerti tu nak dia makin lepas nambahin kita tanggung jawab dia hujan nak sing ajak nak sing ngerti nak taro nangkil ngi yo gugur ago ya bareng nyam dan ya mati lampu lo nyamumu Sampun bagus saja yang pun gelak nang niki tu. bang po namun dia ngelang po pas yang batuk gepang segar dalam teh ibu tenang ya bu gedean bayu Cek kanti lemas tiang tu sampai mbok tiang andeng sampai jelek bayun tiang sampai ping pudok kada tang leren limagi nyang awak teng pekatih. nah Ya, aturan kendane apa sebenarnya? nah kiu uning niki oh batu makocok niki do mandi sebun gua niki di sebun gua ada batu makocok lo tek gitu ini langsuan gitu bos cet hilang ba kene cetek angus ya sing angus cetek pengkung udah kau ada musim gulut lon nya kita apa lon cas dia nak live soal kolak kulit duan panjilan nun panjilandung inang gamang tokoh gamang di ngoyong di bedugul ane nyangkol surah panji sakti tu cangkol sejauh pandang mata mandang tu kekuasaan panji sakti kalau panji sakti telah tawan kekuasaan gitu mengui ke sambil ke nasami nak si panji sakti ni ke kalau benten kita nak membiang ini panji sakti kalau ngidang ngalang belambang lah dia aduh ada pasukan Trunogoa pun kalau ada sebun goa ada batu mengkocok terus sama ke duan panji landung panji ya dia kekuasaan panji itu pada kekuasaan ke landung artinya tegah tinggi mau yang siron yang mereka tinggi kan sesuunan
Angkala ada Panji Landung, tokoh, orang menjaga Bali, nak kita. Makanya mungkin langsuan bang dia mungkin. Oh di bakat ya? Nggak, anak ada waktu kok. Kemarin mana malun ampun mengasuh kok, nambah liu kok be, kenyal dia mereka mengasuh, sini tepuk dia, jodoh aja. Nggak bakat dia, alih-alih bakat nih. Nak punya aja pada ngalah ini, pada ngalah kekuasaan ke barang-barang antik ya. Ni wanas ni lingsir agak kenyal tu, hijau agak mengkap no. Nggak, enten paham ke ilmu antik, ilmu alam we cenggugu sih nggak, cenggugu tu yang ngelah tu, dia kan ngelah barang ni. Panawang ada ni, ada madan batu mukocoknya tengah ni. Saya manik mayo tu, ada manik dengan kacak mengkap ni. Itu peragaan sang yang siwo guru tu. Ane ngidang nguluh gunung, musuang gunung tu manik mayo. Itu betul siwo. Nah gitu. Kau pelangsuan itu makin cuing pet gitu. Wah kelempung dia pun. Nah gitu. Ya penting kan ngalah rago serano angin. Daripada rago itu apa dah. Oke tu terus. Itu kan kemudian lain yang kemudian dia dari anak kecil sampai lalu ke sakit macam-macam kan. Masih sakit kok gitu kan. Apa ni? Dia kan berbagai macam penyakit ni kau. Itu ilmu ni. Aku harus dipaham. Kalau harus ngalah serana. Wong semah hingga nato tinggalano di teri loko sarana. Serana harus ada. Ngai bumi kan harus ada serana. Ada surya, ada bintang, ada chandra, ada pertiwi, baru ada ndek-ndek kan. Sino sana kapan ndek-ndek ni? Ni ke. Harus tetap sujud raga. Di Bali harus sujud. Keng sesunan nak kita. Kan ngil betul ibu. Nek, apa ni? Apa ni? Oh, baru kokak. Jege. Kena ada. Adi ada kokuan ngejak tu. Kokuan. Itu tu. Bercanda. Nggih berpirang dia. Oh, kadang gelis dia kene pe. Nggih benyen tu dayu ang kain kokuan na itu. Cek sing ada mang tu dia. Oh, dalam nak ada. Enggak biasa dia jam 11 baru munggah. Nah, aja santai ibu tegar nih ini bedakan di rumah saya kokak. Ini ngoyo lu jap, segar Pak. Mau ini ada obat dah. Nah, ibu ambil ngotol lu jap. Hujan ngalengal sih gelam sih. Sabar. Nah, betaran dia nudur, unen tekur, api makin nah, kayu ibu ngalengal kan. Buyong masih butaran ngeno. Lu sabar. Mak kene ya pengobat dia ada. Pengobat dia na alam itu. Ya penting tu, sebab dia ngalih batu mengkocok di sebun gua, yo alih. Di sebun gua apa man batu mengkocok. Yo alih ni ke. Nah. Nah tu pun sebun gua. Ni kau pas kendene ne mangihan kau dur kau di alas budugul lah. Ada sebun gua. Ulung sebun guaan kau. Puk pada balena sebun kau mestilah batu ni kau. Ba tu no tiang lo. Gitu. Sebab kenyang di sebun gua tu. Betul aliannya di piane nyen ngalah batu ni no. Oh dok sada tapi kulur Panji Landung tu. Ane di Bodugul tu. Tegoh tu. Ane nyangkol Panji Sakti. Pimpinan Gamang tu. Pimpinan Gamang Panji Landung. Ya bos, rawu kekuat ragaan, makin ngwedang ragaan. Dur ko. Basan tan mangge dunia alam ni ko. Biasa lagi ada nak ngalah Gamang kitimpa melalui betul ngopi cuma yo. Nggih, tapi raga sing ngenah nika. Ising belum ada link ni sen tepuk. Nak itu ada link ni. Nak liu ada dunia cetano lontar ni siwo tato asal se paham tu berarti dia sengerti. Orang ni ngoto jadi sengerti. Miyak ya kalau ana. Ya bongu dia. Yo ka gugu melengah. Miyak aja raga. Tri na ngapo asal dot ya biyak berarti dia senglah otak. Berarti senglah sasi sayang memiyak ada. Lagu ngai pangluang guming miyak aja. Berarti soleh. Ada gelam ram. Ya buat teman miyak petinju oleh lagu. Tarung derajat milu. Nah gitu, yang teman miyak petinju oleh. Yang benang mana prestasi ya. Yang teman ngebut dari pembalap. Do di mago kuang gewe gelam gepian akeh. Dingo hor wang dah mago. Lah kati di dia lah gumi.